अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hai. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 4 tarík Jun 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Bangladecór mazé Rohingya ókkol asé, itarar hélaf host community ókkole demonstration goijjé dé iín odda. Foila sátot ARSA lla buliyóre añs gorí Rohingya baf báiyaindor torfóttun dua goríbar dorhás, ar ziín niki kemp asé iínor mazé oin dóijje dé iín odda. Mongduttu emergency Bangladecót daba goittó aitó no dé híin, baade Cinar torfóttun Mog bagire pressure dedde híin odda. ASEAN decór hélaf ziín niki sek asé, itarar torfóttun criticize goijjé dé iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín niki endilla 2 tarík Junor lótiyóre Mongdur uttore ARSA adda Mog bagir dormiyanir mazé becá-becí mukabela ókkol ódde héçe aijjó foijjonto endilla mukabela solér. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, itara Mongdur uttore héndilla Baluháli asé dé héçe becá-becí héndilla fous ókkol anér, ar tara héndilla ARSA re operation ókkol murar bútore solaibólla entezam gorér buli hoiyóre héndilla bútorgua hóbor mutabek zana giyé. Ar héndilla ARSA r báiyaindor torfóttun tarár loiyóre héndilla motor juab der, ar tarár ziyán niki moksod asé, yián loiyóre lagatar jari asé, ar ítarare Allaye kamiyabi de fán. Hás goríyóre Rohingyar baf báiyain, maa bóinain asé dé ítara, zen tará niki thaim for, hás goríyóre kurbanor thaimor mazé beggúne dua goríbolla buliyóre hás gorí dorhás goijjé dé yiánoré onorar muúntu házir gorá giyé. Ehá, ziín niki Bangladecór kemor mazé hás goríyóre Rohingya ókkol asé, itarar uore ziín host community ókkol asé, itarar kessú mastor ókkol kemor mazé ziín UNICEF ottún fán homonor zoriya kessú hamottún bair gorí diyé 1179 zon foijjonto. Yíanolla buliyóre tara demonstration ókkol goijjé, demonstration goijjé dé héçe main road zibá niki asé, ibáre edda saf goríyóre Bangladeshi ókkole bon gorí felaiyé, ar honó NGO kemor bútore góilto no dibo, ar 24 góntar bútore zedún niki niyalai diyé, iínore wafes hamot no lodde óite gile honó NGO, INGO kemor mazé ai no faribó. Eén hoiyóre héndilla tara demand gorér fúañti fúañti, honó héndilla no gorédde óite gile tara senabahinir héçe zaibó, baade RAB, baade DGFI, itarar loiyóre héndilla tarattún ziín niki gorá foré, iín gorí zaibó. Eén hoiyóre ziín host community teacher ókkol asé, ar kessú ziín héndilla hate speech hoóde húdun asé dé itarar torfóttun hoór. Ehá héçe tara media ókkolore boyan dedde, uggúa maiyafua zibá niki ódde héndilla teacher hísafe zimmadari adai goittó dé híbaye mediare boyan dedde, ziín niki héndilla Rohingya asé, itara Israilor dóilla sára no farbar, sára loiyé, sára loiyóre héndilla zettót mazé tortoza óiye, zendilla Israile Folostini ókkolor uore marer, héndilla kobza gorí felaiyé, ódode Rohingyaye yó aibó dé muúntu 5 bosóror bútore Bangladecóre kobza goríbolla tara héndilla toiyari ókkol loiyé, eén hoiyóre uggúa Bangladeshi teacheror torfóttun mediar mazé hoiyé dé yíanot. Zedún niki Rohingya koum asé, itara becá-becí ocánti óiye ar afsús gorédde, añárar dilor bútore nuaní dé héndilla edda hotá ekkán ibáye hoór, eén hoiyóre. Ehá, ziín niki Ruáingga asé, itará Bangladecóre aibó de 5 bosóror bútore kobza goríbo, ar yián zettót mare Ruáingga fúinne becá-becí ocánti óiye, ar Ruáingga community ziín niki kemot asé, itará hoódde añára bicí norom sorom goríyore Bangladecór ziín niki host community asé, ítarare añára hoóidde, añára Musolman, añára meri kobza goríya no, ar añára hodún besára boni jan basaiyóre Bangladecór sára loidde, sára magidde, añára honókkada zulum goríya no. Añárar zomin, añárar ginodda añára hárai felaiyóre, ar mikká aiyóre sára luwa forer. Endilla hálotor mazé tuáñrar eçe añára jan basair, kintu tuáñra ziyán niki dilor bútore aníyore endilla noforoti hotá ókkol hoói añárar janor uore nuksan foóñsaibolla, ar yián sor, yián sorasor nainsafi, ar añára honókkada fozzat no sai, añára bos bana hefazoti edda izzot sai de, ar añárar jan basaiyóre aiccí de din zulumottún nizor decór mazé. Añárattú nizor decó asé, nizor zominó asé, nizor góró asé, nizor zaga zominó asé, endilla beggílin añárattú furaiya, añárar uore ódde zulum iínottú basibolla bos insánor hátire tuáñrar eçe age aiyóre sára loiyé, tuáñra sára diyó de yíanolla añára beca beci tuáñrar cúkuriya gorí, ar tuáñralla buliyóre añára dilor mazé honóttor mazé hóraf kéyal no aiyé, bura kéyal no aiyé, ar tuáñra ziín niki hate speech ókkol añárar hélaf hás goríyore felodde, iínor zoriya añárar uore beca beci nuksani aibó. Añárare zodi eçe tuáñra zulum goródde óigile añára zaiyum hoçé, en hoiyóre yó Rohingya ókkole hoór. Há, ítara ziín niki demonstration óiye, iín yar 2-3 din age lótiyóre gorédde, ziín UNICEF or torfóttun, endilla 1179 zon foijjonto ziín host community teacher, Bangladeshi teacher ókkol, zen tarattún hás goríyore niyalai diyé UNICEF or mazé, duniyattún fán ókkol no donor zoriya, homi ónor zoriya, 1 macolla toitta tíya goráiye en hoiyóre endilla hoiyé de híyan. Iín Rohingya koume fáisala gora faiyé de no, Rohingya koumottún héddur cókti nái, ziyán fáisala gorér híyan NGO ókkole gorédde Rohingya koumor uore kiyólla dabba ekkán tuli dór, yíanolla añára beca beci ocánti óiyi, yíanolla buliyóre añára endilla guragara sórilla buliyóre añára bad no, kiyólla hoilé Rohingya koum hoóde híine sóri no goré, bidecót zailé endilla goré de, kintu Arkanor mazé hár uggúa Rohingyattú nái de hítattú dá dui hani, tin hani, sair hani endilla zomin asé, ar ekzone ar zonor hañsé sóri goijjé de dahá no za, endilla cótor mazé fañs zone sóri goillé goré de, ziín international NGO ókkol asé, hókumotor sóri ók, endilla goré de asé, kintu beggílinnottún nizor zaga zomin asé de hísabe nizor zaga zomin ziín asé, iínor mazé gorí toriyóre endilla zindigi goré de, ar zonor gulami Rohingya koume beci hom goré. Ar ehón Bangladecór kemor mazé mojburir sáte endilla goré de, ziínor yó endilla 10,000, beci talented óile dá 10,000 or uore honó beton no de, híino beci duk goríyore gúic diyóre endilla loiyé de asé. Yíanolla Rohingya koum gorib no, mojbur de, zulum háiyore sára loiyé de, Rohingya koumottú hár ekkán de asé, wafes zailé beggílin tákibo, kintu jan basaibólla toitta Bangladecór mazé sára loiyé de, yíanolla tuáñra guragara ziín niki háibar loibar cis ókkol asé, iín Rohingya koume híinor fikir no goré. Rohingya koumottún hána no, nizor zomin hárai felaiyé de hísabe jan basaibólla aiccé, nizor jan basaibar ziín niki tuáñra sára diyó, yíanore cúkuriya gorí, kintu añára zoldi wafes zaito sai, añárattún tuáñrar zominor loi honó taalukat nái, añára tuáñrar FIR or mazé honó théngolai no diyum, ar tuáñrar hamoró añára honó kotá taalukat nái, ar ziín niki tuáñra modot ókkol gorór, iínor mazé añára beci tuáñrare endilla cúkuriya gorí. Ar añára eçe sóri ziín niki asé, iín añára didde no, híin honó kotá añára pozícon ókkol loibolla buliyó kucíc gorí diyó no, añára din bodin endilla nizor jan basaibólla dine raite endilla kucíc gorír, ar honó dhilla goríyore ziyada tákibolla añárar torfóttun kucíc gorír, ziín niki tuáñra propaganda gorór, iínor zoriya bos bana fozzat foida goríba de, ar zulum ottasari goríba de. Endilla ziín niki tuáñrar torfóttun endilla golot information ókkol, golot hotá ókkol hoódde iín Rohingya koumor uore blame gorónor zorurot no. Ehón añára tuáñrar hañsé zettót mazé sára loiyí, tuáñra loi añára loi gom tákiyore ador muhábbot barái, noforoti barónor zorurot no. Añára tuáñrar decór mazé no tákiyó, añára bos bana Arkanor zominor mazé, zettúnor mazé hókumote lizagói, añára asanir sáte zaiyum bái, añára tuáñraró fuza mointo no sai. Ar sóori tóori hoódde híin tuáñrar decór mazé tuáñra gorí faror, añárattún híin nolager, añárar sóori, añárattún giya híin nolager, añárar zomin añárattú lagedde, añárar mehénot gorí añára wafes héndilla zaiyum boi, añárar uore tuáñrattún yián blame gorónnan zorurot no. Ar tuáñrar zominor mazé héndilla gorib gonda baade sóori goré yián tuáñrar decót asé de, añárar decór mazé éduggún nái. Zar zar girós-tete héyanolla buliyóre héndilla Ruáingga koumoré ziín niki gorib, leçer feçer héndilla hoóde yiánoré félai do, añára tuáñrattún bos bana izzottán saide. Ar añára hono zodi eçé de hárakka da tuáñrar host community ziín accíl tuáñra zal mariyóre hono dhilla goríyóre háiza de, ehón tuáñrattún miliyon miliyon thiañ loó giyé goi, kintu toóu tuáñra e hátkana ek mac dui mac hom óile mottor tuáñra demonstration gorí, kemor mazé héndilla fosad goríbolla kucíc goródde, yián Allar waste nogoríyo, yiánolla hókumotor torfottún héndilla yiánor uore sóiyi torika loiyóre action luwa foribó, noódde óite gile héndilla fosad ziín niki tará Ruáingga koumor uore goríbolla kucíc gorér, yiánor mazé beca beci nuksani óibo buli hoiyóre Ruáingga community r torfottún hoór. Ar fúañti fúañti héndilla Ruáinggar kemor mazé beca beci zor ókkol dedde, iínor zoriya nuksani ódde hoór. Ziín niki Ruáinggar gór ókkol, baca ókkol asé, iíno báñgi zargói, ar héndilla kuduroti oin dóriyóre yó atikka gór ókkoló furedde dahá zar. Héndilla ziyán niki Kemp 27 Zadimura asé de yiánor mazé héndilla goto fóru ekkada gór oin dóriyóre fuijjé, ar híanor mazé héndilla atikka górottún oin dóriyóre fuijjé de, ar zibá niki Muhammod Arfat, bafor nam Muhammod Idris hoóde íba, Block B12, Kemp 27, Zadimurar mazé noiya Mog bagir zulumottún honó dhilla gorí jan basaiyóre aái toitta baca ekkada banaiyé de híanor mazé héndilla táikke de éçe atikka oin dóri furi giyé goi, ar héndilla oinno mikká no felaité dhagor dhukor asé de ítara oinna niyai faijjé, kintu Muhammod Arfat hoóde íbar górgan sáf goríyóre zoli giyé goi. Ehón íbattún gura gara fuain asé, háiti loiti yó beca beci muckil, hoós sóor zedún asé, iín odda hótom ói giyé de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mongdur mazé ehón Ruáingga ókkol asé, itará yó beca beci tokolifor mazé, héndilla honó uggwá Ruáinggattún emergency beci dhoóñr ekkada biyaram óiye hoódde óite gile, ziín niki Mongdur mazé Pitu Seyung asé, yiánor mazé dabai ocúd no kulonor zoriya dabai gorí no fare, dhaktor no tonor zoriya dabai gorí no fare de yiánolla buliyóre Mog bagittún héndilla ejazot loiyóre Bangladecór mazé héndilla dabai goittó zaibolla ek mac foijjonto Mog bagiye thaim de, ar ek mac híbar mazé héndilla zaibolla buliyóre héndilla lagedde óite gile hagos Mog bagire héndilla 3 lakottún héndilla aró bec goríyóre diya foré buli hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla zibá niki Bangladecór mazé emergency dabai goittó zaito de tor torika zibá niki asé, íbare ehón toitta Mog bagir torfottún sáf goríyóre bon gorí felaiyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki héndilla hagos luwa foredde óite gile farar óice muzin asé híinoré 5,000ottún 1 lak foijjonto héndilla diya foré. Ar ziín niki héndilla tará wafes dabai goittó zaiyóre ek macottún aró zodi deri óiye de óite gile ek dinor fisé Bangla thiañ 500 thiañr dóre baré, yáni Borma thiañ 20,000 thiañr dóre ek dinor mazé gunári diya foré. Kintu édun duk tokolif goríyóre yó honó dhilla yar age dabai ocúd goittó zai faittó, ehón Mog bagir torfottún sáf gorí híinoré bon gorí diyé hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki héndilla Bormar bútore military councilor torfottún ziín kanunor baáre, nizor moncár baáre bolazuri manúic ókkol hamot golar baade military golibolla bolazuri gorér, ar ziín niki insani hókor ham ókkol hélafiyot ókkol gorédde híanolla buliyóre zibá niki International Labour Organization asé, ibár uggwá mocora Switzerland town Geneva mazé hás goríyóre ódde héçe Bormar militaryr ziín niki zimmadar ókkol asé, itaráre International Criminal Court, ICC mazé tuliyóre sáza dibolla buliyóre endilla NGO ókkolor torfottún dorhás goijjé, ar Fortified Rights or torfottúno dorhás goijjé de yiánor yó dahá giyé. Ar zibá niki International Labour Organization or boithok zibá niki asé, ibá 113 nomboror boithok zibá niki asé, ibá Jun macor 2 tarík lotiyóre endilla Switzerland decór Geneva town ziyán niki asé, UN or headquarter or mazé ehón toitta soledde héçe. de niki NGO ókkol, human rights activist ókkol, baade endilla NUG r zimmadar ókkolor torfóttun ítarare dorhás gorér, ar de niki Bormar bútore hamor hélaf óiye de, de niki insánor hókkor bañçi ókkol óiye de, iínoré endilla zibá niki ILO r boiṭók asé, ibá mari sanction ókkol maribar babote hotábattára solibó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ze niki Bormar mare larái ókkol ór héçe bútore ziín átiyar dóijje de fathi ókkol asé, ítara becá becí ziter ar fúañti fúañti Cinaye Bormar military sáñti der ar Cinar ziín niki project ókkol, Cinar ziín códori ókkol asé, iínoré nuksan nuaiyé fán. Ziín niki Cinar asól economic hubs asé de town iínottún endilla átiyar dóijje de fathi KIA, zibá niki Kachin Independent Army, baade Mog bagi ziín niki asé, ítarare Cinar zibá niki hás nomainda Bormalla buliyóre Deng Xijun buli hoi asé de, ítar torfóttun Mog bagire dorhás goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar KIA zibá niki asé, ibár torfóttun Kachin Pinir ziyán niki Bamu town asé, yíanor mare ziín niki Cinar project ókkol asé, iínor mare nuksan nuaiyé fán zaga yíanot larái nogoríbolla, ar Arkanor ziyán niki Chopiu town asé, yíanor mare Mog bagiye larái nogoríbolla buliyóre endilla Cinar torfóttun dorhás goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ítar torfóttun hoódde tuáñra zaga iínor mare duní mikkáttun larái nogoríyo, ar tuáñra nizor zagar mare wafes zo. Kiyólla hoilé, ziyán niki Chopiu town asé, yíanor mare Cinar torfóttun hás goríyóre special economic zone asé, baade ziín niki 973 kilomitar foijjonto ziín telor edda gasor pipeline ókkol asé, iínor edda ziín niki Belt and Road Initiative, BRI project asé de, direct Yunnan state or mare ligiyé de zibá niki asé, iínoré hefazot goríbolla buliyóre endilla Cinar project or uore honó kadar nuksan nuaiyé fán Cinar torfóttun laráire tíya goráibolla dorhás goijjé buli hoiyóre endilla zibá Irrawaddy News asé, ibár mare leikké de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki ASEAN dec ókkolor torfóttun Bormar babote mamala hál gorónor mare tará zimmadari loiyónor fúañti fúañti duniya tíyare iínor uore honó kada Bormarore añcaitó noder. Ar hodiyán gorá foré yían añára ASEAN decór torfóttun goríyum, en hoiyóre kúra dóri táikke duniyaye yó saf diyóre mamala yíanoré hál nogoródde yíanolla buliyóre endilla ziín niki ASEAN decór 46 lomboror boiṭókor mare ziín niki ASEAN decór huzule ókkol asé, ítarar torfóttun ekkada faisala nama niyalaiyé de íbar mare saát dóite gile ziín ASEAN dec ókkol asé, ítara 4 lomboror bosóror mare yó endilla Bormar military hélaf honó kada sóiyi action loonor mare nakamiyab óiye buli hoi Bormalla buliyóre UN or torfóttun hás mocora doiya buli hoiyóre banaiyé de SAC-M zibá niki asé, ibár torfóttun weapon goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar ASEAN decór ziín niki elannama asé, iínor mare endilla sóiyi military council or uore pressure foribó de endilla kada honó hotá nohó. Fúañti fúañti ASEAN ziín niki leader asé, ítarar torfóttun lagatar tolottún military council loiyóre códori ókkol barái raikké aijja 4 bosór foijjonto ziín niki ASEAN dec ókkol asé, ítara nakamiyab, ar ASEAN dec hoóde hítara honó kada nogoríbo yó, bos bana gale lare de duniyattún basíbolla, kintu tole tole taralloi taalukat mozbut gorér. Arek kada cis, military council ore foóñsar ziín loiyóre pablik ókkolore hámla gorér. En hoiyóre zibá niki SAC or zibá zimmadar Marzuki Darusman hoóde ibár torfóttun hoiyé, ar zibá niki Miss Yanghee Lee asé, yar age Bormalla hás nomainda UN or torfóttun accíl de, ibáye hoódde Min Aung Hlaing e hás goríyóre pablik ókkolore nozirani endilla hámla ókkol gorédde ínot ziín ASEAN dece fañssán proposal ziínore military council e mainne buli hoiyóre goijjé de yíanore 4 bosór foijjonto honó kada notijar uore goijjé de nái de yíanolla ASEAN dece yó tuáñra honótte honíkka goittó nosór, bos bana códori falibolla kucíc gorór, duniyar pressure ottún basíbolla kucíc gorór, ar tuáñra nogoródde nogorór, international community re yó goittó nodor buli hoiyóre yó hoiyé. Ar yíanolla buliyóre ehón noiya ekkada faisala tuáñrattún gorá foribó, fañssán proposal ín honókka de hamot no aiyé, yiánolla noiya fáisala goittí, noiya ham goittí, NUG, EROs, baade héndilla hom abadi asé de ítarar lidar ókkol ar kuzulle ókkolore uzabe goríyore taralloi mocora gorí, zin Bormar military council asé, ítarar hélaf sóiyi torika loiyore action loiyore zo buli hoi. Héndilla zibá niki Miss Yanghee Lee asé, íbar torfottún hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar zin Asian dec ókkol asé, hítara bosbana gal baijjai zagói, honó dhoilla duniyattún baade NGO ókkolor torfottún háribolla buliyore ekkán statement niyala, ar zibá niki hána finar modot asé, íbar yó sóiyi torika loiyore no gorér, ar military re ódode uottú tolottú sai saiyore modot ókkol gorér. Ar zin Malaysia asé, ítara bosbana gal baijjar de, yar age dhoóñr dhoóñr hotá hoil, ehón zimmadar óileyo honókka de sóiyi action lodde dahá no za de yiánolla Bormar public ottún nizor zu nizottú gorá foribó, ar zonor zin niki rasta asé, ínoré loi no óibo. Héndilla Rohingya koumottú yó ar zone gorí dibo hoó de yián honóttu no óibo, nizor hók nizottú mehénnot goríyore, nizor bát nizottún há foribó de yiánolla, ar uggúa Rohingya toiyar ói zagói, Arkanor zominolla buliyore, héndilla tuáñrare fottí ekzonore dhak der, Arkanor zomine tuáñra hámica toiyar tákiba, ar Allar uore niyot goríyore, azadir moksód loiyore, onora zodi mehénnot goró de óile, incállah Arkanor zomin tuáñra faiba buli añára acá gorír, ar hámica hár uggúa báiye dua goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.